Zenerik in endike ki se en lot magazin Zwe de Zil ki pe ariv kot ou. Mon a dir ou bonswar e byenveni pour swiv. Atletik osi ozordi ti dernyen lazournen konpetisyon. La in annan ankor de meday lor pour Sesel. Sa in vin atraver Natasha Chetty avek Ivan Moise. Meday lor Chetty ti dan son spesyalite sot an oter, i sot li 1 met 70 pour fini premye par devan bann Reyonnen ki'n ranport meday larzan ek meday bronz. Tandis ki Ivan Moise li pour fini premye dan lakours 5000 met pour li ranport meday lor par devan en Malgas ek en Morisyen. Dan sailing, ozordi ti dernyen zour konpetisyon, e la Sesel i reisi ranport en meday lor avek en meday larzan, toulede ti dan lez standar. Se Alan Julie ki'n ranport meday lor, tandis ki meday larzan in al pour Rodney Govinden. Zisteman, Jefferson Kelindo ti swiv sa dernyen lazournen ozordi, e i annan sa reportaz pour nou. Dan konpetisyon sailing, sirtou lezer standar, nou annan nou spesyalis Alan Julie, ki'n reisi fini sanpyon sa konpetisyon apre 12 lakours. Julie in ranport li sis parmi. E zisteman, Alan Julie avek mwan pour eksplik nou en pti pe son santiman. Alan, dir nou en pti pe ki mannyer ou pou dekrir sa meday lor ki ou'n gannyen la, trwazyenm konsekitiv, parey ou dir, senk an total. Vreman, mon kontan akoz, anyway, mon pa konnen si mon pou fer ankor en Zwe de Zil. Mon preski ariv konmsi lafen mon karyer. So, pour mwan, mon'n fer kontrol absoli dan lezer ziska prezan. So, mon vreman kontan. Be selman sa enn la, mon ti konnen ti pou vreman difisil. Akoz konnen ou'n laz in antre, reaksyon pa parey avan. Latet i la li, me selman, ou konnen. So, pour mwan, sa enn i spesyal pour mwan. Akoz petet i kapab dernyen. Ki mannyer ou pou dekrir ou dominasyon dan sa konpetisyon e an zeneral dan Losean Endyen, trwazyenm lannen, trwazyenm Zwe de Zil konsekitiv? Anyway, pour sa enn konpetisyon la, in konmans en pe dousman pour mwan. Lo konmansman, mon'n touzour trwazyenm, trwazyenm, mont dezyenm. Konmsi apre la bomaten ki mon'n premye. So, konmsi pandan sa konpetisyon, mon'n progrese dousman, dousman. Ki mannyer mon pou dekrir dan Losean Endyen, anyway, annan en bon, mon kapab kit tou keksoz dan lanmen Rodney. Si mon ale, akoz Rodney, i osi pe vreman fer byen. Mon pa'n ganny konpetisyon fasilman. In toultan en batay, Rodney i en boug ki pa pe give up. Mon dir li kontinyen. So, petet li ki next pour ranplas mwan. Eski petet ou pe esey dir nou, vi ki nou ti konnen ou ti'n konmans ou karyer en pti pe konman en lantrener, ou pe mazin konsantre plis pour antrenn bann zenn la prezan? Anyway, sa i en keksoz pour diskite. Selman la, pour le moman la, mon pou focus pour kalifikasyon Olenpik ki pou fer an Oktob. So, petet mon a pran en de semenn break, apre lantrennman a fon ankor. Mon ti ava byen kontan petet pour kalifye pour en sizyenm Zwe Olenpik. So, lantrennman ankor. Apre nou ava koze ki what's next. Zot in fer en one-two finish, parski Rodney Govinden, pour en katriyenm fwa dan en Zwe de Zil, ou fini dezyenm, vis sanpyon konpetisyon, ki sa i vedir pour ou? Well, dezyenm i en pe for, me selman i ti en konpetisyon tough, e mon satisfe ek mon pozisyon, akoz nou'n lager depi lo konmansman ziska finisyon, e ti en konpetisyon tough, me selman mon satisfe, mon donn mon best, e mon krwar mon satisfe ek mon rezilta, yeah. Ki mannyer ou dekrir sa rivalite, letan ou pe lager akote Allen, non pa kont en lot etranze? Well, i bon, dan en sans i bon akoz ou ede pour pous kanmarad, lev nivo kanmarad. So, rivalite i tre enportan, ler i ed ou pous kanmarad pour et pli for. So, i en bon rivalite, yeah. E petet pour Allen, i riske son dernyen Zwe de Zil, mannyer i pe dir nou, si zanmen i arive ki i pa make it, nou konnen keksoz pou dan bon lanmen avek ou, petet sa premye pozisyon i kapab vin pour ou, ki mannyer ou pe get lavenir dan sa levennman ki ou pe fer la dan sailing? Well, pour le moman, mazin dan kourt term, kekfwa sanpyona Lafrik, nou pe esey mazin next step se kalifye pour Olenpik. Apre nou a mazin dan lefitir ki mannyer keksoz i deroule. Yeah. Sinon, satisfe mannyer Zwe de Zil in al, konpetisyon ziska in fini la? Well, in konmans en pe dir, apre Anyway, mon satisfe mannyer konpetisyon in deroule. Tou keksoz ti oke. Fasilite ti tre bon. E mon satisfe. Pour en dezyenm Zwe de Zil konsekitiv, Alison Camille pa'n kapab fini sanpyon tournwa senp pour bann fanm. Ozordi dan final, Alison pou tonbe fas kont en zwer Maldivyen lo skor 2-0, ki fer bilan total lekip badminton dan sa enn Zwe de Zil i en meday larzan avek de bronz. Mon profite pour mon dir sa i mon dernyen Zwe de Zil, akoz mon fini war ler mon dernyen marye, pou napa okenn sanzman, pou ankor parey menm. Pour sa bann atlet ki la pa'n kapab achieve nanryen dan sa Zwe de Zil la, pou reste parey sa si zot pa fer nanryen pour nou bann atlet. E mon profite mon dir sa i mon dernyen Zwe de Zil e mon vreman fyer pour mon ganny sa de meday ki mon gannyen la. Sa ti reaksyon Alison Camille apre perdi son match final senp pour bann fanm. Apre perdi dan semi final doub pour bann fanm ek mix doub, sans Alison Camille pour ranport en meday lor ti dan sa final senp. Devan li ti Maldivyen Razak Abdul. Alison ti byen konmanse letan i pran lavans 4-1 dan premye set, me apre i pou fer bann fot tel ki met boul dan net oubyen an deor, e sa ti donn sans son oponan pour ferm lekar par selman 1 pwen letan ti'n ariv 4 lo 5. Me apre sa, nanryen pa ti marse pour Camille, kot i pou kapab tenir son oponan ziska 14-14. Ti evidan ki Alison ti pe soufer avek en blesir lazanm, la menm si i ti seye, me i pa ti kapab fer ankor pwen, i ti'n kole lo sa 14, ki fer sa Maldivyen pou ranport sa premye set 21-14 e pran lavans 1-0. Ti paret ki sa blesir ti'n agrave, parske dan dezyenm set, Camille pa ti fonksyonn ditou. Pour en zwer ki labitid i konbativ e mouvmante lo kort, ti sagrinan pour vwar ki i pa ti pe kapab fer tousala. Skor 11-3 an faver son oponan i dir pour li menm. Pli lwen ki i ti arive dan sa dezyenm set ti 10, parske ankor i pou perdi sa enn 21-10 e perdi sa final 2-0 e kontant li avek meday larzan. Fransman, mon kapab dir match pa ti fasil, me pa ti difisil. Mon kapab dir mon ki'n fer plis fot. Me selman toudmenm, si mon ariv dan final sa Zwe de Zil la, mon napa regre. Akoz fransman, Sesel mon pa'n fer okenn preparasyon pour Zwe de Zil mwan. Mon vin la, mon vin ek leksperyans, mon vin ek mon teknik, mon zwe ek sa ki mon annan, parey zot mon ganny demande pour vini. So, si ozordi mon ganny silver dan single, mon satisfe ek sa ki mon gannyen, mon donn sa ki mon annan, malgre mon fer fot, mon dekouraze en pti gin dezyenm set, me selman mon pa regrete. E en pti pe Alison, kwa ki ou pou dir pa'n marse pour ozordi? Fransman, mon pa'n bouze. Fransman dir, sa tifi i bouz plis ki sa bann oponan ki mon zwe avek sa de trwa zour la. Me selman li, malerezman, in pli anvi gannyen ki mwan, so mon felisit li. Mon annan problenm zenou plis ki bann lannen, so, e mon pou dir osi, preparasyon i zwe en rol, akoz marye, nou esper 3 semenn, 2 semenn avan, nou konmans prepar atlet pour Zwe de Zil. So, sanmenm sa enn la ki koz injury plis en atlet. Mon ti deza annan mon problenm zenou, mon problenm lipye, selman toudmenm, mon vini, mon sey zwe. Parey zot trouve, lekip i zenn, annan bokou zenn marmay dan lekip. Annan zis Alison avek Steve ki vye zwer dan lekip. E ou pou dir ki ou pou satisfe avek zot rezilta, en larzan avek de bronz? Well, mon pa dir mon satisfe, mon satisfe si nou ti ganny meday lor. Bon, be anyway, mon byen satisfe avek sa ki nou'n gannyen. E coach, Alison in fer resorti ki sa i son dernyen Zwe de Zil, en pti pe ou pwennvi lo la? Well, mon pa kapab dir gran keksoz lo la, kekfwa i santi li menm, li son dernyen Zwe de Zil, i pe pran par ladan. Mon napa komanter lo la pour mon dir. Dernyen lazournen konpetisyon lev pwa yer ti en zour istorik pour Steven Bacchus. Pour en sizyenm Zwe de Zil konsekitiv, i pou fini lo pli o mars podyonm. Son trwa meday lor yer i fer li en total 18 meday lor dan bann konpetisyon Zwe de Zil, ki osi fer li atlet ki'n ranport plis meday lor dan sa zwe. E dan konpetisyon yer, Bacchus pa ti ganny gran difikilte. Steven Bacchus i selebre en lot lakonplisman dan son spor prefere. Sirman pa bokou ti konnen ki sa ti son sizyenm Zwe de Zil konsekitiv apre son debi an 1998 La Réunion. Son trwa meday lor ranporte yer ti son 18yenm dan son koleksyon, tousala meday lor. 18 meday lor tou, ki mannyer ou pou eksplik sa ou? Well, mwan menm mon pa kapab dir ou. Mon premye keksoz se mon pou dir mersi Bondye ki'n donn mwan sa kouraz. Si mon ankor la ziska prezan, se mersi Granmet ki'n donn mwan sa kouraz. Mon fanmir ki siport mwan bokou, espesyalman mon manman, mon madanm, mon zanfan, siport mwan, e bokou mon bann fan, mon lorganizasyon travay osi ki siport mwan, e mon bann koleg dan gym osi ki avek mwan touzour deryer mwan. Mon krwar se sa ki keep mwan going, mon kapab dir. Pour sa 10yenm Zwe de Zil, Bacchus ti dan kategori 102 kilo, akote Morisyen Alvin Duron e Reyonnen Jean-Philippe. Dan snatch, Bacchus i lev 130 kilo, 20 kilo an plis ki Reyonnen e 25 kilo an plis ki atlet Morisyen. Apre dan clean and jerk, meyer performans Bacchus la ti 165 kilo, 24 kilo an plis ki atlet Reyonnen e 25 kilo an plis ki Morisyen. Donk, pour total olenpik, Steven Bacchus i fini avek 295 kilo, Reyonnen i termin dezyenm avek 251 kilo, Morisyen li i fini avek 235 kilo pour meday bronz. Pour mon konpetisyon, mwan, ler mon get mon de premye lese, mon fini war pour dir mon ganny meday lor. Me mon lot dezyenm lese, mon plito donn piblik en spektak. Donk, pour sizyenm Zwe de Zil konsekitiv, Bacchus i fini lo pli o mars podyonm, sirman sa zabitan Bel Ombre i reste enn bann atlet Seselwa ki'n konn plis sikse dan Zwe de Zil. Eski nou pou vwar ou dan setyenm Zwe de Zil? Well, mon target se set Zwe de Zil. Mon pa konnen si mon annan sa kouraz, me selman mon target i pour set Zwe de Zil. Ki ou annan pour fer pour gard ou lekor la? Well, mon krwar la, konman lannen, Zanvye, fodre mon pa arete, mon kontinyen, at least kanmenm trwa fwa par semenn. Fodre mon kontinyen dan gym, kontinyen kit lekor an bonn sante, kit lekor fit. Ou en pti pe veteran dan lekip, ki mannyer ou war performans nou lekip dan Zwe de Zil? Well, mwan, pour mwan, vreman, ler mon get lekip, fransman, pour dir ou, mon pa tro satisfe. Rezon ki mon dir mon pa tro satisfe, akoz ler mon get bann zenn ki pe monte, mon ekspekte zot de delivre plis. Pour mwan, ler mon asize, mon gete, pour mwan, laz 41, sa ki mon'n delivre, avek sa ki zot zenes pe delivre, mon pa war li alaoter, akoz mon rapel mwan, ler mon ti dan zot letan, sa ki mon ti delivre ti bokou plis. Mwan, mon krwar konmsi bann zenn ki la, fodre zot motive, zot annan disiplin, espesyalman lakoz spor se disiplin, mon krwar fodre zot annan disiplin en pti pe plis. Akote Steven Bacchus, i osi annan Romain Larue ki ti an aksyon yer, e la li osi ranport trwa meday lor. Anfet, bilan performans Sesel dan sa enn Zwe de Zil i nef meday lor, 10 meday larzan avek 15 bronz. Me toudmenm, federasyon i krwar ki performans lekip Sesel ti'n kapab pli meyer ki sa, vi ki zot in termin trwa meday lor an mwens ki dernyen Zwe La Réunion an 2015. E zisteman, nou reportaz ozordi, nou pou konmans avek Romain Larue. Romain Larue ti dan kategori 87 kilo, kot ti osi annan Morisyen Josemé Agathe e Reyonnen Clarise Tissot. Dan snatch, Larue ti fini avek son meyer 65 kilo, 4 kilo an plis ki Morisyen e 11 kilo devan Reyonnen, sa ti konfirm premye meday lor pour Romain Larue. Apre, dan clean and jerk, Larue ti konmans avek 81 kilo ki ti pase, e apre, dan son dezyenm lesey, i pas 85 kilo, ki ti osi son meyer dan sa levennman clean and jerk. Morisyen Agathe ti fini avek 70 kilo e Reyonnen Tissot 60 kilo. E lo total olenpik, Romain Larue i fini avek 150 kilo, Morisyen Agathe 131 kilo e Reyonnen 114 kilo. Donk, ti trwa meday lor pour Romain Larue dan sa kategori 87 kilo. Sa trwa meday lor, mon'n sakrifye mon letan. Vi ki dernyen mon ti pe ganny problenm pour mon ganny release ek travay. Mon ganny bokou dekouraze, i annan bokou ki'n ankouraz mwan, me kanmenm mon ganny dekouraze, mon servi sa konman en lafors, determinasyon. So, premye, mon remersi Bondye, mon remersi mon coach ki'n toultan deryer mwan, in war pour dir mon kapab fer li, e tou mon bann zanmi, koleg ki'n pous mwan. Mon dir zot mersi. Ki mannyer ti ete konpetisyon? Konpetisyon, mon war li fasil. So, mon kontan. Sa ve dir ou bann training in pey fre? Pey fre. Nou pou war ou reste prezan? Wi. Dan kategori 81 kilo, ti annan de Seselwa, Anisha Valmont e Jolita Coloma. Akote zot, ti Morisyen Anastasia Babe e Reyonnen Caroline Poe. Dan sa kategori, Reyonnen Poe ti gran favori, i pran meday lor avek 73 kilo dan snatch. Morisyen Babe li ti pran meday larzan avek 61 kilo. Jolita Coloma ti pran meday bronz avek son meyer 60 kilo. Anisha Valmont li ti fail tou le trwa son lese 57 kilo, ki vedir i ti pou napa en total. Me Valmont ti sorti pli for dan levennman clean and jerk, kot la i lev 86 kilo pour pran meday larzan deryer Reyonnen Poe ki li ti lev 87 kilo. Jolita Coloma ti pran meday bronz, son meyer la dan levennman clean and jerk ti 80 kilo. E pour total, lor ti al pour Reyonnen avek 160 kilo, meday larzan pour Seselwa Coloma ki fini avek 140 kilo, se Morisyen Babe ki pran meday bronz, son total li ti 131 kilo. Pour mon premye Zwe de Zil, mon war mon'n byen fer. Me selman, ti pe ekspekte fer pli byen, selman i annan dimoun pli for ki mwan, zot in train parey mwan menm, me se pour mon prosen Zwe de Zil ankor dan 4 an, fer pli byen ki sa, pour anmenn, pour nepli annan bronz ek silver, mon pou anmenn mon lor. Dan kategori plis 87 kilo pour bann fanm, Shakira Rose ti'n deza garanti trwa meday larzan akoz ti annan zis li avek Morisyen Shanili Valaydon ki ti favori pour pran meday lor. Toudmenm, Rose ti pou bezwen fer performans. Dan snatch la, atlet Seselwa ti fail son premye lesey, 55 kilo, me apre pas lot de, sa ti 59, e son dernyen ki ti reisi ti 60 kilo. Morisyen ti garanti meday lor lo son premye lesey ler i pas 80 kilo e apre reisi lev 93 kilo dan son dezyenm lesey. Dan clean and jerk, ti napa konpetisyon ant le de, toudmenm Shakira ti fer en san fot la, 75, 76 e apre 80 kilo dan son dernyen lesey. Valaydon li ti lev 110 kilo pour li pran trwa meday lor avek total 203 kilo. Shakira Rose li, son total ti 140 kilo. Konpetisyon mon war li in al, i ti oke. Avek lagras Bondye mon'n fer li. E mon coach ki ti la pour siport mwan e tou dimoun. Satisfe avek ou performans? Mon performans, mon war li, wi, mon satisfe, selman mon ti kapab fer pli byen. Kwa ki'n anpes ou? Mon'n fail zis mon premye attempt, problenm teknik, me apre mon'n pas tou lezot. Dan foutbol, i annan ankor dezapwentman pour nou lekip. Zot pa reisi sorti avek en meday bronz dan sa Zwe de Zil, ki fer zot in fini dan katriyenm pozisyon. Apre defet kont La Réunion dan semifinal, ozordi lekip ti an aksyon dan match klasman pour trwazyenm plas kont Mayotte. La zot pou perdi 3-1. Sete Mayotte ki ti ouver skor dan 21enm minit, me Darrel Damou ti egalize dan 34enm minit. 1-1 ti reste ziska lafen premye lanmwatye. Me Mayotte ti konfirm son viktwar avek ankor de gol dan 74enm ek 83enm minit pour zot fini trwazyenm. Donk Sesel i fini dan katriyenm pozisyon. Nou'n sey nou maksimonm, oke, mon'n sey mon maksimonm avek zarm ki mon annan. Sa bann zwer in sey zot maksimonm. Nou'n fer en bon premye mitan, kot nou'n rat bokou sans met gol. Nou ti pe servi en pti pe lavantaz divan dan premye mitan e nou pa'n itiliz nou bann sans. Me dan dezyenm mitan, se lekip Mayotte ki'n pran sa lavantaz divan, kot nou'n vreman soufer, zot in kapab pres nou pli o akoz menm si nou sey zwe gran, boul i retourn lanmenm akoz divan i sitan for. E nou'n vreman, vreman ganny difikilte avek sa divan dan dezyenm mitan. E Mayotte in servi son lavantaz, nou ti devret servi pour nou. Dan premye mitan, nou pa'n servi. Alor, Mayotte, li in fer sir ki dan dezyenm mitan, i ganny sa lavantaz, in servi li pli byen posib. Zwe de Zil i fini, ki ou krwar merit arive avek sa lekip la ki'n zwe pour Zwe de Zil? Nou annan travay pour nou fer. Nou, Nou perdi akoz fizikman, letan mon pe dir ou fizikman, mon pe koz ou lo sa morfolozi bann zwer, fizikman nou bann zwer i vreman mens opre de Reyonnen, opre de Mayotte, menm opre de Malgas, nou annan en travay nou pou bezwen, in ler pour nou konpran ki i annan en travay ki nou bezwen fer, bann klib, bann zenn, i annan travay ki nou bezwen fer osi dan gym, pa zis lo laplenn, i annan en bon pe travay pour nou fer, akoz si ou vwar lentansite dan dezyenm mitan ki a sak fwa Mayotte i akselere, i kit nou par 5, 6, 7 lepa, menm si zot konmans obor nou. Sa i senpleman pwisans ki nou, nou napa dan nou foutbol, e nou war nou bann zwer vreman mens, zot ganny difikilte, e ek La Réunion, se sa nou perdi match, bann dimoun i tir nou lo boul, e ankor la, i menm parey, i annan en travay pour fer, i pa en travay okenn coach nasyonal, okenn dimoun pour vin ek national team, i en travay nasyonal ki si nou anvi nou foutbol i reprogrese, nou pou kontinyen soufer, si nou pa rod en fason pour nou fer sa lot bout, nou pou en pti pe soufer dan lo sa rezyon. Nou pou compete, me i pa about zis compete, i about ganny rezilta osi. Dan bann spor par lekip, selman nou lekip volleyball fanm ki'n reisi kalifye final, sa pour en dezyenm Zwe de Zil konsekitiv. Yer dan semifinal, bann fiy Seselwa pa ti non selman bat Moris 3-7 lo 1, me zot ti osi met piblik Morisyen o defi. Ki fer la aprezan dan final demen, Sesel pou zwe kont Madagaskar. Zisteman, Georges François i anmenn nou bann pwen for sa match semifinal ant Sesel avek Moris. Pour sa pti group siporter Seselwa, zis avan sa rankont Sesel kont Moris, zot ti'n ganny demande pour kit gym Vacoas, me dan linite ansanm i fer lafors, bann Seselwa i met o defi, zot ti'n senpleman vin anndan la pour anmenn zot soutyen e vin siport lekip fanm Sesel volleyball. Sa lekip fanm an nwar, zot toudswit sirmont bann siporter Morisyen, ler ki zot kapab fer sa premye set byen, e la, sete en pti pe dan lespri, sete zwe pour Sesel, me non pa pour zot lekor, an lot mo, zot ti pe zis senpleman annan sa determinasyon. Me bann zwer Morisyen en pti pe anba presyon, la se Sesel ki zis ale pour pran sa premye set, 25 lo 19. Dan dezyenm set, zis Seselwa i redonn Moris sa lespwar ki zot ti kapab krwar, e la bann Morisyen i remet keksoz egal, enn partou, se zot ki ti'n pli byen pour kapab dir fer sa dezyenm set fini byen pour zot, 25-19, me nanryen pa gat kalite zwe ki Sesel ti'n vin avek. Sa pti group siporter Seselwa prezan ti'n plis ki ase pour met Morisyen anba kontrol, les bann zwer lo court debrouye menm debout for. E la dan zot zwe, sa lekip Sesel tre remarkab la, se Manuela Monty, determinen menm pour li fer en diferans. Moris pa kapab bare, les bann zwer Julien Onésime fer sa ki zot krwar ti byen, zis pour zot kapab pran sa trwazyenm set la, 25 lo 22. 2 lo 1, Sesel ti ankor pe mentenir presyon lo bann kalite zwe ki Morisyen ti pe vin avek, bloke la partou sa lekip sorti Moris devan zot siporter. Sesel i reste sa meyer lekip, 21-17. Lanvi gannyen i antre, pli determinen ki zanmen. Debout for e solid, se sa ki ti en pti pe ki pe les Sesel dan sa rankont. Sesel i ale pour pran sa katriyenm set, 25-20. E parey an 2015, La Réunion, Sesel i ankor dan final, e la zot met en lot randevou avek Madagaskar. Well, depi dan pool avek La Réunion, mon vwar nou nivo in vreman monte. Sa kantite travay ki nou'n fer, in vreman pouse e potansyel i vreman annan la. Mon'n asize, mon'n get byen, byen, byen match Moris. So, lafason ki nou zwe, mon'n vwar nou lekip i vreman par lao li. Me letan ou pe gete dan lekip, i annan serten zwer ki'n ganny blese, parey nou pa Serge Geneviève, eski sa i pou afekte en pe lekip pour final Sanmdi? Sa ki arive dan lavi, se Bondye ki deside. So si en zwer i ganny blese, lekip nou bezwen zwe pour sa zwer. Nou'n anmenn de center espesyalman ekspre akoz pou ganny injury. So nou lot center i a take up dan final, napa problenm ek sa. E ki lapros Sanmdi? Nou'n fer bout par bout. Dan pool nou'n pase. La nou pas semifinal, so dan final i do or die. Do or die definitivman. Ki mannyer lemosyon i ete la en pti pe? Moral i vreman o, mon konpran. I annan bokou, bokou kritik isi, laba, sepa kwa. Me selman mon sey kapab kalm mon bann manmay, kalm mon bann zwer pour zot kapab zwe. So mon sey demann piblik Seselwa pour nou ankor en pti pe kalm. Nou konpran i annan diferan issue ki pe deroule dan volleyball isi, laba, sepa kwa. Me selman bann lekip in fini arive. Nou fini Moris pour nou zwe. So nou moral i ganny kase letan nou tann sa bann keksoz pe pase, sirtou lo lekip zonm. Alright? Bann fiy i byen avek bann msye zot osi. So nou les sa bann moral i reste pour nou kapab zwe final. Sa ki mon ti a kontan. Pour bann siporter Seselwa, zot krwar ki kont Malgas, keksoz pou ankor fasil, akoz zot, zot osi, zot pli determinen, zot anvi ki lekip fanm Sesel i desann avek en meday lor. Vreman, se tre, tre alaoter. Ler ou zwe as en lekip, ou ganny as en lekip. E kwa ki ou krwar in fer nou ranporte la? Well, parey mon dir, nou zwe as a team. Apre zot blok in marse, apre zot ekout bel enstriksyon. Sa in fer zot ganny sa viktwar ozordi. Nou'n bat gard dan kordgard. E la nou pe get final Sanmdi. 3-0, 3-0. Wes. Lekip Sesel vreman alaoter, bann la in perform vreman byen. They came back when they were down. Amazing. Go Sesel! Pour bann zwer lekip fanm Sesel, aprezan dan latet i senpleman defann zot meday lor ranporte an 2015. Zwer, fransman dir ou, pour le moman nou en lekip. So sa in ede pour nou kapab zwe byen, ki'n fer nou zwe kont sa gran piblik ki la, e nou remersye sa pti gin siporter ki ti la pour siport nou. E nou'n ganny nou match, nou pe look forward pour final, nou hope nou kapab donn en pli bon performans ankor. Performans in alaoter, me selman nou'n pran tro bokou konfidans, e sanmenm sa ki nou'n perdi en pe konsantrasyon. Me selman apre nou'n kit latet anler, nou'n kapab fer li. Kwa ki ou pou dir nou pwen for, ki bann taktik ki'n ganny servi? Nou'n fer parey coach in dir nou, nou'n blok lani, e osi kote defans, nou pran resepsyon byen e nou ganny en latak pour fer li. Toudmenm, i annan en zwer ki'n ganny blese, eski sa in afekte en pti pe moral? Definitivman in afekte nou, me selman apre nou'n sey kit sa konsantrasyon e kanmarad lo court, nou'n fer sa unit parey coach in dir, e nou'n kapab. Final Sanmdi, ki ou pe baze nou? Nou bezwen al all out, parey Malgas, ou konnen, i annan lafors osi, me nou al all out parey li. E bonn sans pour laswit. Mersi bokou. Nou, nou'n al all out pour nou zwe konman en team. Ozordi parey ou'n war, tou nou departman in marse akoz nou zwe konman en team e nou annan en vizyon pour ganny sa meday lor. Sa nou vizyon. Se la osi ki nou magazin i terminen pour ozordi. Esperon ki in annan omwen en size ki'n enteres ou. Byensir, pour plis aktyalite sportif, sirtou an se ki konsern sa 10yenm Zwe de Zil, pa bliye pour gard ou randevou demen.